sang mang nong ani fola nong ya pharo ang le o Gisu no nong ani sang mang nong ani fola nong ya pharo ang le o subay no nong hey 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 ha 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 hey hey ha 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 Hatung maano rinay leneng se haksang maano rinay buneng se Hatung maano rinay leneng se haksang maano rinay buneng se cứ thang tông tu bố tuy mani u lo bố cứ thang tông tu bố tuy mani u lo bố ano ton ra đi nâng bay no sudai ani sang mang nong ani fola nong ya pharo ang le o Gisu no nong ani sang mang nong ani fola nong ya pharo ang le ko subay no nong hey hey ha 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 hey hey ha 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 Lang maano rinay leneng se tong kri ani neng remang mang se Lang maano rinay leneng se tong kri ani neng remang mang se cứ thang tông tu bố tuy mani u lo bố cứ thang tông tu bố tuy mani u lo bố ano ton ra đi nhưng bay no subray ani sang mang no ani fola no ya pharo ang le o Gisu no ani sang mang nong ani fola nong ya pharo ang le o subay no hey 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 ha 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 hey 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 ha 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 ha